Indra dan Bang Dimas. Mudah-mudahan acara kita dari awal sampai akhir diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sehat walafiat, selamat ala hadhihi dunya wa li kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 6, 7, 6, 5, 7, 6, 5, 7, 5, 6, 1, 7. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini main palang pintu di mana, Bang? Ini kita di Masjid Nurul Huda, Komplek Deplu, Kumpul di Petir Selatan maksudnya. Oh iya. Di acaranya Ustaz Sarip. Ustaz Sarip. Ustaz Sarip mau menikahkan anaknya yang Anaknya. Bernama Zira dengan Bang Dimas. Waduh, mantap mantap mantap. Mudah-mudahan acaranya lancar dan sukses. Amin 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 ya Allah. Amin. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ya, Bang. ini palang pintunya nama sanggarnya apa, Bang ya? Ini kita palang pintunya namanya Sanggar Pahaman UJ. UJ, ya. Yang bertempat di Terogong. Oh, bertempat di Terogong. Haji Muhasim, Oh, iya. RT 8 RW 6. Iya. Gitu, Bang. Siap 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 siap. Alhamdulillah ini, Bang, Apa tuh, Bang? Menyala. Oh iya, siap siap siap. Dapur saya Iya. menyala, Bang. Nyala, Bang ko. Doa dan ridhonya ya. Amin amin ya Allah. Nih para abang jagonya nih, para abang jago. Wah, abang jago, para abang jago. Ya, ngopi, ngopi Bang Jago ya. Relax sejenak. Simpan sampan. Ketemu di Gajah, siapa di depan? Ayo, tamu sama rombongan baru nyampe. Mau ngapain lari? Kemana? Ini, Bang, saya dengar dari juragan muda saya, Bang Dimas. Di sini ada kembang desanya, Bang. Kalau kakak Saleh, Pak Zira namanya, betul itu, Bang? Emang bener, Bang, di sini emang Pozira kembang desanya, Bang. Bang, belum rapit main di ayunan, Bang, turun sawah sampai petir. Pozira cantik emang keturunan, Bang, makanya banyak tol pada hasil. Betul nggak, saudara? Bang, kalau burung gelatik mandi ayunan, burung bondol di mana sarangnya, Bang? Lah, terus? Abang kata Pak Zira cantik udah keturunan. Yang mana orangnya, Bang? Ada, Bang, di dalam. Mana? Ada di dalam. Ada. Tenang aja. Bang, bang, itu lagi penjelasan yang itu tuh. Yang mana? Yang lagi megang HP aja tuh. Itu kucingnya. Oh, saya kucingnya aja cakep. Nah, Iya, posisinya. Wah, Bukan main, Bang dong. Baiklah, Bang, kalau begitu ayo mah rombongan mau masuk, Bang. Eh, entar dulu, Bang, jangan asal masuk, Bang. Ini kampung punya aturan, Bang, ada aturannya. Oh, begitu, Bang. Kalau abang makan buah kenari, jangan dikira sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan nggak nyampe kemari, ayo pengen tahu, Bang, apa niat tujuannya? Makan sekuteng, Bang, di pasar Jumat, pulangnya kita mampir ke Keramat Jati. Nah, terus? Saya datang dengan segala hormat, maksud hati mengantarkan Tuan Raja Muda mempersunting Tuan Putri. Betul kan, saudara-saudara? Oh, jadi lantaran Tuan Raja Muda, abang sama rombongan datang kemari? Iya, Bang, juragan muda ayo, Bang Dimas, dari Pengasinan ya, Bang, ya? Duren Mekar, Bang, Sawangan. Oh, begitu. Iya. Eh, Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Cakep. Kagak salah abang udah datang kemari, tapi yang pengen tahu apa syarat bawaannya. Kalau abang tahu dalamnya lautan, tentu abang tahu si terumbu karang. Kan abang tahu ada banyak bawaan, ada emas perhiasan, parcel, roti buaya juga ada, Bang. Oh, begitu. Ada di belakang. Mana gue pengen? Entar. Oh, gitu. Iya. Iya, entar. Bagaimana, Bang? Apa ya merombongan udah boleh masuk? Ah, entar dulu, Bang. Eh, Bang, jangan-jangan utang bilang, Bang, kedipin mati cari menantu, Bang. Cakep. Pasang kuping, Bang, biar terang nih, ada pintu Pozila punya, Bang, bang pintu. Oh, jadi abang mau main jago-jagoan, Bang? Bukan main jago-jagoan, Bang. Eh, Bang, bikin cari, Bang, mancing ikan di pinggir kali. Cakep. Kalau bukan kita, siapa lagi yang lestari budaya Betawi? Tepuk tangan nih. Nah, Kalau di pete ke Ciawi, sama aja mampir kita ke Cikini. Ngapain? Abang kata mau lestariin budaya Betawi? Iya. Yuk, kita mulai dari sini. Ya ayo. Yang mana palang pintunya, Bang? Nih, ceritanya Pozila, Bang Repal sama Mat Patu. Centeng bukan sembarang centeng, tujuh kali, tujuh lautan, tujuh samudra, habis semuanya. Sampai Pada kelewatan. kalau abang punya, ayah juga punya, Bang. Yang mana? Nih, Mat Ber sama Rod Ali, Bang. Oh, itu. Centengnya Bang Dimas bukan sembarang centeng, Bang. Kasih tahu nih, 3 hari 3 malam, Bang. Belajar ilmu. Kekunci di musola. Ah, merebut musola itu mah. Oh. Eh, Mat Ber, Rod Ali, lihat ada. Pokoknya kalau sampai ini bisa menang, di kantong saya ada. Ya duit masa toko basah. Mana? Di Monas. Beli kue. Nah, yang dewa sama madu. Dulu nih. Iya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo di ini komplek ada jagoan ya, Bang? Nah, dia kan jagoan, Bang. Wah, ini juga ada. Buset, kan main nih komplek. Kenapa emangnya? Ayo ya nih, Bang, sabar lewat sini adanya yang mau ngalangin apa semua ada tuh. Ya kata Pak Pantet pakai jeruk gue. Lu langsung terus ada gua di belakang. Abang di belakang nih, gua di belakang. Eh, Bang, anak kedongan memang berbutut. Bet utang rombongan nih, Bang, nih. Gua nggak takut. Buset deh, kan main. Emang serius ini gua, Bang? Eh, Bang, Kenapa? itu udah kerjaan. Terus, Sekarang speaker, bantu itu. Kenapa emangnya? Gua pancing, Bang. Gua tendang. Ini nggak sebelum begitu. Gua. Awas. Gua kemana? Gua Bang gitu. Gua ada nih. Lu lawan terus yang paling ilmu tepok camuk. Ya, lu lawan terus ada gua di belakang. Abang di belakang nih. Pulang lagi nih. Aman. Eh, Bang, jangan genteng lu, Bang, ngomong belum genteng. Eh, abang ngomong si jago, udah tahu tuh ngegepeng. Buset, jangan menghina, Bang. Bukan menghina, bukan mainan. Tenang aja, taunya empuk. Jadi dia minta keluar mana? Keluarin. Kemarin, jangan bikin malu sama juragan Dimas. Iya. Keluarin nih kalian. Udah gitu. Eh, Bang, kalau abang tahu udah raya, terus tentu abang tahu harus mana. Kalau abang mulai menang nyala, di bang lihat aja nih, mana? Ya, lu keluarin ke mainan lu. Ini, Bang. Bang, ayo lu 70 aja. Tendangan jangan dikeluarin. Nanti dicontek. Emang mau ngomong juga, itu nanti ceritanya aja. Pada mengok. Genteng Fauzi lah tuh. Tuh, Bang. Tuh. Ini, Bang, biji, Bang. Bang, mana besinya emangnya? Eh, gua mau kemana aja nih, Bang? Itu. Lalu salah ke sono. Udah kan tadi udah ngopi udah. Masih salah aja. Ah, Tahu lagi nih. Iya. Waduh. Ya. Tuh. Kagak gampang masuk kemari, Bang. Pakai jatuh bikin malu. Ntar jangan makan. Ya. Itu main kagak sehari-hariannya pakai jatuh. Belum makan. Itu nasi uduk. Ono nasi uduk ono. Oh, no. Iya, lontong juga ada. Oh iya, siap. Iya. Ayo aja nih. Ya, lu lawan dah. Pokoknya kalau bangsa menang, bahagia saya. Eh, gua kan udah kasih duit. Eh, Bang, temen gue cuma nyari keringat doang, Bang. Kalau lu mau lihat di sini orangnya, Bang. Pondok Aren banyak jinanya, Bang. Ini komplek dia lu banyak barang Betawinya, Bang. Itu yang pakai baju oranye, peci merah, siapa namanya, Bang? Bergerak dikit, gue copotin tulang iganya, Bang. Dari tadi di belakang mulu lu. Biar gua maju duluan. Mana, Pak Ibu? Oh iya, lu lawan terus ada gua di belakang. Belakang dulu romanya. Nah, tenang, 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 tenang. Ya tadi jatuhin lu nih. Ngancem. Balik lagi. Lawan. Eh, Bang, eh. Kalau ambil gua kiloin. Eh, Bang, minum kena di tempat gua batu. Gua lagi, Bang, di bulan mulut tanggal atu. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabuk gigi lu tinggal atu. Oh, jadi lu yang namanya Mat Batu yang katanya jawara para juara. Kapan lu tahu itu? Buset, nggak salah kok Jira menyetenteng gaya lu. Eh, Mat Batu, ini lu kenalin nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua gak cari, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang namanya Rojali? Eh, emang? Eh, Rojali kalau lihat kebayaran hati-hati jalannya licin. Gua Kalau dia kadang sampean pilih mati apa dibatalin? Ini numpang sama. Buset, pakai gua talin. Bang, ini pakai gua talin, gimana urusannya nih? Malu sama juragan. Kan. Oh, udah teken, udah teken. Oh. Udah teken. Teken apa teken? Ibarat baju, Bang, udah kepalang basah, Bang. Masak nasi dia jadi bubur. Biar kata gua mati kepalang panas, Bang, setapak gua nggak bakalan mundur. Apalagi ini buat juragan muda gua, Bang Dimas. Jangan karena palang pintu, palang kereta gua gigitin. Ah, ada terusannya. Kalau lu maunya begitu nih, sampai mana gua turutin? Eh, Rojali begini aja dah. Peci gua warnanya merah, kalau begini gua marah. Oh, kami ambil beliau kupu-kupu, tebak dan juara jagoannya kita adu. Wah. Tuh. Tangannya mana tangannya? Mas, Oke, mau didoain. kirain mau didoain. Boleh juga lu Rojali. Nah, awas. Nah. Eh, Rojali ini lu kenalin gol-gol gol Mas. Baru bendo suara Mas. Munduran, munduran, munduran. Oh, jadi lu mau main golok nih, Batu? Roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok jurus gua kagak kagak seberapa. Kalau urusan kayak gini nih, ucis tuh gua meja berantakan. Kalau lu ngantongin aqua, Apa? Eh, Genteng haus semuanya. Kalau gua pulang malah lu belum pulang. Nah, kena tuh. Aduh, kalau itu gimana diambil sama dia? Loh, tuh. Saya dulu kemarin aja. Iya. Gua pindah golok apa? Hah? Eh, bisa, bisa. Pak Tajuk, lu ambil kalau lu. Eh, Rojali balikin dulu gua. Nah, awas. Oh, balik lagi dah. Aman udah. Kenapa tuh? Kena dah. Terus anaknya masih kecil bang. Untuk ada apa? Bagaimana bang? Roma-romanya jagoan abang udah pada rontok semua diberi sama juragan muda air. Emang kembali jangan pada lontong. Nah itu, Itu cuma jatuh doang. Bu. Aja apa mero ayah sama rombongan udah boleh masuk bang? Entah dulu bang. Oh gitu bang. Eh bang, gua permek janji sini bang makan nasi di kandang bude. Saat pertama udah abang penuhin, tapi masih ada saat kedua. Oh sebutin bang, jangan pakai lama. Kasihan bang Dimas dari tadi udah kegerakan bang. Oh begitu. Iya bang. Eh bang, tukang sate dan yang malam bang jalan muter ketemu Hansip. Ayo minta juga jangan cuma bisa berantem tapi ayo yang dengan musik yang paling sih. Bisa nggak bang? Tunggu ketan bang jadinya uli ulinya kudu ditapein.